E whaalangolango ia Iova, e whapei o le maungo siona I lātou. E le whaanga e tia, a e tu mau e whaavavau. O Yerusalema ua si o mia I maunga, o Iova foi, nā te tō sina lona nuu, e a mata mai nei lava, a e o I le whaavavau. A vea ia upu o le whaisalamu o tā vita I le nei tai au, e whai maupu to mua o le whaafeinoa inga, o le aonga sā o le tātou sāpati. A vea I lau leo e whai mawhonga tau moli moli. Mai lava ira na ona te tai matanga luenga, a e maise le nofo a whaafenga inga, malu malu le matanga luenga maranata si stak. Iau stadia nei, e moli atu ai le ao le whaafeinoa I ma le ao le whaatalofa. Mo mua lava I mea uma o le whaafeinoa ia, e tai au au le ngā ruenga. Pasta ale moana, wiri papu ma le whanetua ma le nofo alu. Ia le anga le lei o le atua mo whai on tātou maua le nei sai au. O lona sa pati pa ia, tai me e le soifua ma le ola. Tātou maua whaatasi le nei sa pati whaopopo I lo tātou ola. I fia le anga e whaafela I atu I lau sunga le tai au au le ngā ruenga, ai maise le whanetua ma le nofo alu. Ngata I lea mātou te fia e o whalofa ma whaatalofa atu. Sui ar komiti au au I le nei tai au. Sunga le whailau tusi, po le au tusi ar ngā ruenga au au. Pasta, ia feta ma spau ma le whanetua ma le nofo alu. Whamalo le tawivi, whamalo le ngā rurue. Whamalo le whamalosi le ngā ruenga le atua wa tō fia ai tātou. E ngata I lea mātou te fia e whaatalofa atu foi. Le te waloa au au le ngaluenga le lalulangi. Pasta uitu alangi, ata tanuvasa ma le whanetua ma le nofo alu. Vi ia le anga le lei o le atua o mwhai tātou maua le nei mafutanga. Ai maisi o le nei sāpati whaopopo I le tau soifua ma le tātou ola. Le ngata foi lea, e le mawhai o na whaangaloina. Le nofo ata I tai matanga luenga mai matanga luenga I fia le lalulangi. Nofo a whaafenga inga. Ai maise le mamalu ma le maave ese o le tātou ngaruenga au au le lalulangi. Ia le lofo le atua o mwhai on tai malu le soifua ma le ola. O tātou maua I le nei sāpati fau I le soifua ma le ola. I fia le nei tu lao na sāpati e whaafeno ia whaapitoa. Le mamalu whaamata e fia o le tātou ngaruenga au au le lalulangi. Mai lava I maunga te tele. Se ia pāu ia maunga iti. I fia leo le nganga, I le tu lao na sāpati e whaafenoa I mau wholofa atu foi. I la ia inga uso ma e masani ma whai ona lato moni mauina le nei sauninga. Masani I sāpati taitasi, ma tau te fia e ofo alofa, ma whaatalofa atu le nei tai au lo na sāpati. A vero leo e whai mawhonga, e whaafenoa ia whaapitoa foi. Lana au na o le ala marife au le nei sāpati. Te talo I le atua. Ia I le anga le lei o le atua ala I tāpenanga uma, ma sauninga uma, au ase fe au folofolo le nei tai au. Whamuria tele le atua ia tātou maua, se sāpati tō whi maalie, ma sāpati o whamunianga I le nei tai au, e ala I le whaatasi mai o lo tātou atua I le langi. Ia tātou whaia mea uma e vi ia I lo tātou tapa au siri le langi, ma ia tu maua tu pea te ia lona vi inga nei, se io I le whaavavau lava. Amene. O le au whaia le tātou te talo. Iovo au e lo mātou ta mae siri e se o lo afio lava I le langi. Mātou te whaafteia lo awang le lei. Lo awa lofa sa e marutia ai le soifua ma le ola. Au tiri alu mai lau nuu I le nei tai au mātou o mai mātou te avatu o le vi inga ma le whaamanui la ua fio. Au asa mo moe lau nuu I le po ana po le nei wai toi whangua I le nei tai au fou. O mātou o mai ei mātou te avatu o le vi inga ma le whaamanui a te oe. A wala ua fio e tumu I vi inga e te la e vi inga. O le mafuanga le o mai ei lo nuu le nei tai au mātou te whaamanu atu I a te oe lo mātou o tua sitiri ese. Le nei tai au whaafonga mai lo nuu. O mātou o mai whaatasi mātou te tu whaatasi o mātou loto I le nei tai au. Mātou te avatu lava le vi inga I a te oe lo mātou o tua. O amatalia sauninga o le nei sāpati lo mātou o tua mātou te iloa. Sauninga uma mātou te whaia le nei sāpati. Ia whaia mea uma e vi ia ilo lava suafa lo mātou ta mai.
lo mātou ta mai langi e ilo wanga le lei sauninga o le nei tae au. Ai mai se whatawhaitau langa lo whaafonga ma whaalongolongo mai le nei sāpati. Ia ilo wanga le lei ma lo alofa lo mātou. Tua lau wauna o la tūlai mo le whiau o le nei tae au. Ia ilo whaamunianga ma lo au anga le lei. Marutia ma natu mea na sue ine ala ia na fionga. Ina ia mātou whaalongolongo le poto e le nei tae ala ia wafionga. Ma waiso mātou ai mo oe ma lo fina ngalo. Le ala mātou te talo le nei tae au, whamanuia i lau au na te tae au au le ngā ruenga. Ai maiso sui al kimiti au au. Ma le ngā ruenga au au le nalo langi ro ma whai ona mafuta mai. Se tasi e fau ia te ia le nei sauninga. Ia ilo au anga le ima lo au whamanuia. Le ala mātou te talo le nei tae au e ala atu i lau lava suafa Yesua mātou ole ma wala au atuai. Amene. Maaro taimi whaapitoa fwere neo tātou pese whaapitoa, wala au atuai ma le whaaloalo. E kālesia po le matanga luenga, Maranatha Sistak, mo le tō wanoa tā ua ne mo le tātou pese whaapitoa. Whaafitai. saunia talo ngai le tatou ma le sona ni tae au faafetai le atua lo matou tamao i le lagi ia lava lau fio le nei tae au tofi malia o matou maafuta ai i luga penga te failagi ua e saunia
mātou te mori mawina ai lau sapati, ngā tei leo lau upu mātou te whaalongolongo ai, au le mana lau lava ngang pa ia, sauni lau au na vai lava, wāre ave ina o lau whiau, e ala le sona ni tae au le mana lau lava ngang pa ia, so son mai, whamnuia le whafunga anga lau nuu le ni tae au, ngā tei leo, so se tasio sio mātou o tunu pele o Samoa, whafonga mai, mai mua mai, sau ninga le nei tae au, ia au whamnuianga, ia mātou tofu, manuia e alai lau upu, tā pēna sau ni ai mātou, wha moe, le ola e wha vau, wha taita mai lau wha funga mai. Amen. Whia wale atua mo I tātou nei tae au e ala mai le sona. Tātou te whalongolongo I ai le nei tae au le sāpati o le atua, au e mai moa mai lo maota. Tātou whai tāpua inga whatasi, e ala I penga te whai langi, sau nia e le atua, wa lava, le veina o lantala lei, natu leo nau a whawhiloa I atu le to ina, malu whamata e fia o ngā luenga o au, Samoa tuto o tasi, I le nei sāpati, ia o nau fia la, to e ofo alofa mwhawhiloa I atu, lava I le nau au na teitai au au, le au whinga luenga ia le atua, tau le ainga o le atua o whea lava, o e au nei le atua, e iai an whamanuianga I lau whafonga lau mai moa mai, I le nei tae au, whapea foi, si o tunu pelo Samoa, whai o na tātou mafuta e alai, sauninga o sāpati, e iai le alofa ma le anga leo le atua, whamanuia I lau whafonga, lau mai moa mai le nei tae au, o le sona e ala mai le fiongpa ia le atua, whaasoa tu ai le nei sāpati. Le tusi le apostolo Paulo, lo nā te lii whale a nganga o Timoteo, I le lua Timoteo alon tā upu e tolu, I nā o le a au ili mai ai le whiau le atua e ala le sona I tae au nei, tātou mata I ai mau tau whaafonga mau whaalongo ai, e tusa ai ma le tusi le apostolo Paulo, I lona ata lii whale a nganga, a o whea ngai ai Timoteo man ngā luenga le atua le kālesia I Efeso, tō whia I ai, whamnato I le apostolo Paulo, ma tusi ai le apostolo Paulo, ina ia whaapea ona, toe vaai I le taimi, ma toe whamnato ai le apostolo Paulo, I a Timoteo I to tonu o le kālesia, o meo le atu lai mai I ona pō le iunga. E le toi tau whamtalaina, le nuu o le atua, ia le vai taimi wa e soifua mo wola ai. E ngata I lea, o lo tātou mori mawina whatasi, o le tātou iai I taimi valo ia, e le ngata na valo ia mai lau perfecta, I whengenga tuai, ai o mai le taimi o Yesu, ina wāwhia mai Yesu, na ia valo ia taimi mai tu la whai ua pāneta le nei, a o e soifua ai mo wola ai, ma tātou au nei le atua, ua whamtalaina mai e le awhiongpa ia le atua, o whai longa ma vaenga uma, e tātou te iloa ai, ua lata mai le aso e whio mai ai lo tātou ali o Yesu Keriso. E o mai lai le tusi le apostolo Paulo le ilona tali I whale a nganga o Timoteo. I le mata upu le tolu o le lua Timoteo lea. O le au tātou wawa ai e tai au nei. Na toe whamanatu e Paulo I a Timoteo. O mea e tutupu I to tonu o le kālesia. Po le a inga o le atua. E iloa ai ua tātou iai I taimi whaai o le paneta. Na e suele o lau tuspa ia I le lua Timoteo alum tau pue tolu. I loa I nā leo le a au ili mai le whea ua le atua. Mo I tātou le nuu o le atua nei tai au.
o le whai upu e fitu. O le whai upu e fitu, o ina leo le a maua mai ele au tū, o le sona mo i tātou i tai au nei. O le au whai tawina, ua o ina e le au noa. Ai le au mawhai o na o ina i lole lei, o le upumoni. Whai mai la apostolo Paulo i lona tari whale anganga o Timoteo. Timoteo, e iai tangata o le ekalesia, pe iai tangata o le nuu o le atua, i o na aso e ngatai, e o mai as whaingata, i whai mua lea. O na wha solo mai leo le lisi, o i toi ngata o le aiai, i to tonu o le ainga o le atua, mai lava whai mua se ia o mai whai upu le fitu. Ai o mai whai upu le fitu. Whai mai lor whai upu e fitu. Ua o ina e le au noa. Ai le au mawhai o na o ina i lole lei o le upu moni. E tele taimi tau te whaafufonga ai, ma o whaalongo ai. I le mata upu lea i taimi o misiona. E alanga ina ai i le mata upu fo i leo whailonga. O aso po le whailonga o le ngataanga. E tau te whaafonga ai la amau tātou mai tauina nu o le atua. E toi i le taimi o misiona. E alanga ai ma whai, ma avele whi au i a te i la tau o whai o nā siasi mai misiona i pota i tasi. A e mai tauina lei le tusi le ala apostolo Paulo. O la e tusi le apostolo Paulo i to tonu o le kalesia. I a Timoteo i to tonu o le kalesia. E whawhea o le tatou mori mawina ma whasa o ina o la e tusi le apostolo Paulo i a Timoteo i winga i to tonu o le kalesia. O le whaiupu le fitu. Whaiupu le fitu. O tangata ia o le ahamaua ia, mio ia mai lava whaiupu mua lua se ia o ma whaiupu le fitu. O tangata o laia o ina i le upumoni. O le sona na tai au nei, le nu o le atua. O le sona mo i tātou le nu o le atua. E o ina i le asolulu. E o ina i le sapati. E o ina i taimi o misiona. O avanoa umai maua ai avanoa au whainga luenga. E o ina i le upumoni. Wa o ina i lunga upenga te whailangi le upumoni. O lo wha solo ni sio misiona i taimi nei ala whainga luenga. A o ina ai maalanga ina i le upumoni. Ai pangarea, whai mai Paulo i lo nā tari wha alea nganga o Timoteo. Timoteo, a o iaso le unga. E iai nei tangata o le ekalesia, po le nu o le atua. E a o ina e le au noa. Ai whai mai so ina whai upu. Ai le ma whai. O nei loa le leile upumoni. O le au tūla mo whao mo i tātou sa pati nei. I loa le leile upumoni. I loa le leile upumoni. O le whapertania lai whao ngai na matuspai whapertania pe a e suia. O le knowledge. Knowledge the truth. Ia malama le lei. Ia ta mai le upumoni. Aisea, au ai ai nei latou, i to tono le, no o le atua, e a o ina, e leo noa, e ai le mawhai o na latou i loa le lei. O le whai upo e lua, nai whai mai apostolo Paulo, whai mai, whai mua, Timoteo ai loa, e oele nei mea o nā soe ngatai, e o mai as whaingta, e le tau whafsinia, e le tau whailoa ina no o le atua, ua tatou iai i aso whaingta. Ua tatou iai i taimi o le iunga. Le mori mau ai. Le perfeta o Tanielu. I le Tanielu ala mta upa sifunu malua. Marifetalai ngā le atua ia Tanielu tapuni tu se waloanga. Alon whai upa e wha. Mai se ia o i o na pō le iunga. Mai e tupu tele la mi o le anga. E whtau fturiai. Tangata e to tele. Taimi nei ua tātou iai taimi o le unga e leto e tau whamtalaina le kālesia. Whetalai lava Iesu ilo na usou. I le mātai alo mtau pue rusu marwha a o le tātou wa aia whailonga.
whaamai ongi, wa tau malo, o tupu, le kalesia o tupu. A lea e tupu taimi nei whaamai. O tele tangata umarili wai, o taua, wa leo tu vai lunga o niusi a fiafi, tau wai, malo, whai mai lola ia le whatalinga Iesu, a fua, o na utou wa aia ia mea, o le amatanga nao popoanga. Wa tato iai teimi o popoanga. Ai whai mai na apostolo, toi mori maua ia i apostolo o Paulo, i la tusi lea, e tu sahai mar whatalinga Iesu, mātairo na rusu mar wha, man mau Paulo ia Timoteo, o na aso, e ngata, e o mai as whengta, ai sau lor whai poelua, mai awai a vea tagata, awai a vea tagata, ma e arolofa i lato, wha solo mai loa, e Paulo le lisi, o a mio, o le a vea i le tagata o le kalesia, ai se a mea, o te whai atu o le tai aone o tagata o le kalesia, a le whai mai le mau au tū tai aone, o tagata o laea o ina le upumoni. Whai mai e a vea i dina tagata, wha sau lo le lisi le o a mio ese ia, mai e alolofa i latou, e loto vi, e wha mauolunga, e le loto a inga, le ava i mātua, pei lava nau whai atu, o le mata upu e te whaafufonga i misiona, te tas. Ai wa utoe pai e tai aone nu o le atua, ona, o le warninga Paulo na ave ia Timoteo, e hapene tono le kalesia. E tupu tono le kalesia, i ona po e katai, i aso le iunga. Ai maa fua le tupu, fai marfai upule fitu, e le iloa le leile upumoni. E maa fua na mio le kalesia, e le i malama le lei, e le i loa le lei, pe malama le upumoni. Ma fuanga na ua ufautu ai, ne fe awa le sona tai aune, a inga o le atua, i loa le upumoni. Know the truth. Aisea, o vaenga mua. Fai tete inai ta atau liua. Le anga aha e le loa le upumoni. E i uneina e liua ia mio e fai mai apostolo Paulo, mai fai upoe lua tau mai i fai upoe fitu. Fai tete ina rei te u tātou liua pei rawa no fai atu, o lo wha ngā solo misiona anisiom tanga luenga le teim nei, au whainga luenga ia le tua, o re nau ta inga, ina ia i loa, ma ave tala lei, ave le upumoni, ina iuso a Samoa, a inga Samoa, nei o tātou tangata Samoa, ina ia la toilore upumoni, ma liua ai, mai le larolangi, mai le olanga, lai ola ai, e liua ma le upumoni, a whai mera vahenga mua le wo wha amataina tato le sona tai ao ne ai ngore tua. Whai tete lai tato, ina rei te utato liua. Aisea, e te maua whai upoe lua. Whai mera whai upoe lua. Awa e avea tangata. E avea nei tangata. Olona winga, e liua nei tangata. Wha solo mai loha amio. E taimi e liua mai se tas taimi umai whain papatisonga o se misiona. Fai lore o mori mau fo ia fiafi. Ia tu mai ruta gata fai rato o mori mau. Whaftai. Ina nei tolu vai aso te whalongolongo are upumoni. O le sāpati nei o te mori mau atu a vea nei au. Matangata o le upumoni. Whaftai. Whawhiangainga. O le fiafi nei o te mori mau atu. O le a vea nei au. Matangata. O le kale siamoni a le atua. Sāpati nei. Whai mai Paulo, Timoteo, e ai nei la tangata o le karesia, e avea nei, pe liua nei, e le liua le upumoni, a e liua nei, ma mio iau wha solo mai roa lat whai pule lua, tolu, e o al fitu. Aua te ofo i tono le karesia, o le tangata sa alofa, e te vai e liua nei le alofa. O le tangata sa aloto maulalo, e te vaide e liua ne whamawalunga. A le whai mai Paulo. Mai Timoteo, e avea nei tangata, ma e rotovi, ma e whamawalunga. O na tātou alanga le i whafoi taimi o misiona. Ai o le tusia Paulo, na wona i Timoteo, i le ekalesia le nganua i Timoteo. O ma vae Timoteo, lea wa e whafafonga i mo whaalonga le upua le atua,
i le tae hao nei. O le warning ua au mai i le no ua le atua i le tae hao nei. Whai tete nei tātou li ua i a mio ia. Le anga e iloa ai, ua tātou o taimi, o le taimi nei, o tātou e i aso whai tā. O aso le iunga. Ma fuanga na ua whau tui nei vai ngamua mua le, whai tete nei tātou li ua. Nei a vea i tātou. Mai e roto vi, mai e whamawalunga. O e le roto a inga. O e le alo lofa i mātua le utarabou. Nā mata mai ia ora i titi, a lofa i matua. Hava i matua. Ai, wa alua te ia wali ua. Ai sea, ona u tatou iai asu whaingta. U tatou iai i toe taimi, malo ia, o le tuspa ia o le nei paneta. Whai tete la, na wona ye e Paulo Timoteo e tupu i tono le kalesia. Ai na wona i fo e Paulo. Pena la patai e fo e Paulo. Timoteo e te mai tauina e le whai upo sfulu. A oe Timoteo. A oe ua e ilo le lei lau mata upu. O la ua mi o le loto mau. O le wha maoni, o le wha parepale, o le alofa. Ma le o le sai. E le ngata lai to tonu o le kalesia. Ai o ala uwhinga ruenga pa ia le atua. E rei whapea, na wone Paulo Timoteo na o le kalesia hapenai, na wone fo e Paulo, pena la patai fo e Paulo. Timoteo vai oi. Na wa e loa le mta upo le pumoni. O la wa mio si tiaro e Paulo la na mio, e a vea ma wha teita inga ia Timoteo. Mai, o la wa mio o le roto mau, mau le pumoni. Aisea, e loa le upumoni. E loa le Paulo le upumoni. Mai leo Paulo, o la wa mio o te roto mau le upumoni, wha maoni le upumoni, e wha pare pale a lofa. Aisea, le anga o a mio ia saurunga e li iua. O le alofa e te alofa nei oi e te roto vii, wha maurunga. Le ala to e wha manato e Paulo ia Timoteo. Timoteo. Vai ia oi te wa e li iua i le amiona. Vai ia oi te wa avea oi matangata i le amiona. O le sawa sa tani taimi nei a inga o le atua. Sawa le peti, fasioti. Ma fuanga na fai mai ei le autun, le vaenga mua mo fai tetea. Mai la apostolo Peteru, walata mai lei unga mea uma. Tātou matala, whautauta matalo. Wa awara uma sawa ti apolo i tonu, o le ainga o le atua. E lema fai, o na li ua, le atali, le afine, e malama mai lo le moni, mai tau ei, mai Paulo, oe, Timoteo, loto mau le pumoni, wha maoni le pumoni, lofa, ma le on sai, fa mai le fai upa suma le wha, a oe, koe repeat mai Paulo, Timoteo, a oe, ia e tu mau i mea na o ina i oe, aisea, malo si sa warfidi, ma vai Timoteo, tātou le ainga o le atua, o whinga luenga le atua i tātou uma, mai ia tātou tū mau mea na o inai. Le fai mai fai upo e fitu. E a o inai tātou e le au noa. Asolulu, sāpati. Misiona. Le ala fai mai ina apostolo Paulo. Ia o tātou tū mau mea na o inai. Ma ua mauti noa ia te oe, Timoteo. Ina ua e iloa o ia. Na o atu ia te oe. Lole le ia e Paulo. Timoteo, o lo tina ma tina o lo tina. Na o ina o mta upore pumoni, o sa utau tala tfo i Paulo le ia Timoteo, ma sa u fai loa tu ia te ore upumoni, tu mauai. La inga ore atua, maenga mua, fai te nei tu tato liua. Tato tu mau, i le upumoni. I le to e tau wha manino, i le to e tau wha maina le upumoni, wa e sina fia, le upumoni wa ta ua le fiongpa ia le atua, Yesu le upumoni, le afiongpa ia le atua le upumoni, tu la fono le upumoni, walau vivilu ai tātou le ainga o le atua. Awa e ilole, awa ona e ilole le, e le avea nei oi mastanga te alofa oi te oi.
e le avea nei oe ma se tangata e te roto vi e le avea oe o se tangata whaamaurunga ai ore tangata e tu mau ore tangata e alofa e whaamaoni ai sea ua i loa le rupu moni vaenga lona lua au i tae aoni whaamaulalo e talia ai le upu moni whaamaulalo e talia ai le upu moni o le whaingatā lea o na malama i tātou upu moni o le whaingatā lea o na i loa le i tātou le upu moni e lem whai o na tātou whaamaulana umaro le whai upu e fitu si itia mai loe rea nganga o rea tua whai upu e vanu whai mai whaapei o iani mai a Mary e na te e ia Mose e whapea fo i lātou ia o na te e atu i le upu moni o tangata ua loto leanga o e ua le whamaoni i la le whatuatua na umma na whai mai whai upu e fitu e iai tangata o le ekalesia e ao ina so e ao ina i le au noa ai le mawhai o nei lo le leile upu moni si itia mai lo le angang pa i o le atua le tala le whenging tuai te maua le soto ala mta upu e fitu o tangata ia o iani mai a Mary o i lātou na te e ia Mose i na ua awina tu e le atua Mose i ai kupito e au mai lo na nuu filifilia le nuu o le atua la e nof polonga i tutono ai kupito si tia loa mai whaapei o tangata ia e le i lātou tere italia ina le upu moni le o atu o Mose i tutono ai kupito sa te e ia Mose o Mose o le ato Iesu le whengi fong. Le ato Iesu le whengi fong. Le upu moni. A wina whapitoa e le atua Mose i tonu e la vea i mai lona nu. Mai ai kupito le ato le laulangi. Sa nof polonga ai. Ina wa afio mai Iesu. Na la vea ina i tātou le nu o le atua. Na la vea ina. Ai whai mai whamtalanga whengi tuai. Ina wa tau nu atu Mose. Na te e iai tangata i e to orua. Na e su e iai o tangata i o whaatau la haitua wharau. Na whaonga hain le wharau. E against ma ia Mose. Pe te e ma ia Mose. E le mana o e talia Mose. E le mana o e talia le ave e se ina mai o le nu o le atua. Ina ua fio ma Iesu. Na iai tangata o le nu o le atua na rato te e ina le upu moni. Te e le afio mai o Iesu. Na e tau te mana malama, tau te sira fia. O i la toua ia na la toe ave ina Iesu. I whamsinonga. Whaasa tau ro ina Iesu. Na alalanga o le la tupu. Na alalanga. Ma la fola upama fola mo Iesu. A i la toua na toi te ena le upu moni. Aisea e wha maua ia Iesu. Ma fuanga na wo fa utuina i vai kana ruole fa maulalo e talia i pomon talia a fa mai fa po va fa pei o yani ma ya Mary e na te ya Mose fa pe fo i la to na te i pomon vai e te ya Mose ai te i pomon le ale pomon le fe au ma le upu ale atua le na watu Mose ma ia i tono ai kupito i afrao e au ve ese mai lo nu o le atalo na lua Mose e whenga tuai. E le ngata o Iesu o whaola. A o ata o tai o au nā le atua. Tai o lo o tu e langa le upumoni le atua. Tai o lo ave ina le tala lei. Tai o le ngaluenga na tō fia le atua ave ina le upo le atua. O whai fe au. A iai se tanga te i au nā le atua. Whai mai le whai unga le upu. Whai mai le whai unga le o le whai upu. Whai mai e whaapea fo i lātou o na te le upu moni. Tau te ina lau whainga luenga le atua. Tu i matangi olo le ave ina le upu moni. Ua au tau te ena ma le upu moni le atua. Mai le whai upu e iwa. Ae alu pea i lātou. A wā e i loa le lava, lo lātou wā lea, e tangata uma, whaapei o i la ua. Nua rea tua.
ai ai se tanga tai tono le ai ngore tua te te e lau whinga rue ngare tua. Tai wa tōwhia. E le poto. Whai mai rafi pai are atua, whai mai re mori maore, whai mai e alu lava lo la tau varea. O lo na winga. E le i malama re upumoni. Whawhean malama pe a whai o le te. E whawhean malama mai lo le leile upumoni, pe a whai o le te te au nare atua, lea tau ma whai a vatu le upumoni o lai. Ai maa fuona te te. Whamawalunga loto. Whamawalunga. Ma fuanga tonu ana. Whamere vahenga rona lua leo o le au tai au nei. Whamaulalu e talia i le upumoni ale atua. E le mawhai. O na tātou talia ina le upumoni ale atua. Pe hawhai. E le whamaulalo ina o tātou loto. Si tia e le atua le tala lea. Mai le whengi tuai. Si tia mai mose. Le atau Yesu. Whaola ina mai ora nuu. Mai te tonu o ikpito. Le atau au na le atua. Tu lai na veina lupu moni. Ma fuangana e whai mai ai. Apostolo Peteru. E te e le atua. I e wha maualunga. A e vaturo na alofu tuno. I e wha maualalo. Na o tangata loto maualalo. E wha maualalo. La tau te talia. Le upumoni a le atua. Malama le iai. E le mawhai ei o na toe liua. Ia mio ia e whapatala mai l'apostolo Paulo. Mana vai ka muli o le whea ore atua e ala le sona tai au nei. Talia ti ngā ore upumoni. Talia ti ngā ore upumoni. E aitain. E whaingtā on tātou i loa le upumoni. O tātou alo mai ti ngā ore upumoni. E aitain. E tātou te le malama le upumoni. E sau le upumoni. Pe wha malama atu le upumoni. Ai langona mafti o loto tewa. Ai te miti ti ngai ma ese ai man ngarwe ngare atua. Ai whai mai ale, mai ka muli o le sona tai haone. Talia ti ngā le upumoni. Toi si itia lava e Paulo ia. Mai whai upa sumartasi. O lo tātou ilia mai lava ta upule tonu. O le Timoteo lea, whai mai whai puesuma tasi. O sauanga ma mea ti ngā, o mea ia na o mai a te au i Antioka, ma Ikonio, ma Lusa. O sauanga whapena na ti ngā hina iau. A o le alii, na ia lavea i mai a te au i nā mea uma. Mara apostolo Paulo, Timoteo, na o sauanga i a te au. Na o ti ngā ia te au i Antioka, i Ikonio Malusa. E te malama la tala lea. Pe e su e iai. I ngā rue ngārom tau pa sumar whā. O lo whamatala mai iai. Ti ngā na o le apostolo Paulo. Na whetongi maa. Whetongi maa la apostolo Paulo. Se loto Paulo. Na ta whao Paulo whetongi fwoi tangatai maa. Tau ti ngā o le apostolo. I le ave ina o le upumoni a le atua. Le ave ina o le tala lei. Ta lai i le fina ngalo Yesu Keriso. Ai whetongi e tangatai maa. Ti ngā mawhitia. Na ta lia e Paulo. Ai so e tala whai mai ua o ese tangata sa tau a ia Paulo i maa. Ai toi o atu le au sou. Ma pānapa toi vanga mangai la apostolo. Ai vanga mangai atu. O la e ola Paulo. A sila la il fai upuna e lua suma tonu. Lua suma lua fa mai ua vanga vangai ai Paulo o la e soi fua la apostolo. Ar fai upulas e lua suma tonu. Fa mai loa Paulo. O pua ngā tele e tātou te sao ai i malo le atua. Ma fuanga na fa mai talia ti ngā rupumoni. E le ti ngā fua Paulo. E le o stafau ngā Paulo ti ngā ai. Na manu ai pen mafti ai tau ai ma. O le avehin na le upumoni. Le ala ua toe whamanatu e Paulo i ia Timoteo. Mai Timoteo o sauanga na mea tinga na o mai atea. Mai o sauanga whapena na tinga ai na iau. A o le alii na ia la vea i mai atea i nā mea umalawa. Ua le tas, ua le lua.
ua fia ni mea tutupu i tonu ngaluenga le atua. Mo o lava le ave ina o le whiaua le atua i lunga o penga tawhailangi. Ua tau ai tala. Ua tau ai upu. O la manato i tātou le kālesia. E le la ngona la uwhainga luenga tinga. E le la ngona tai de maftia. Le ave ina o le whiau. Ai whai upu i tangata. Ino sia. Tongi lunga nga luenga le atua. Ave ton mareo mo lea fea taimi. Ai whai marwhai unga le mau. O mea whapena, masa wanga whapena. O ti ngā whapena. E o mai e tātou le kālesia. O na rupu moni. Ua o tātou wa ai e le a ao le atua. Whai mai, e la vea ina. Na la vea ina ia uti mo teo. O tau vai le a ao le atua i tono ngā luenga. Fast food tau sanga. O au sau ngā luenga le atua. Au mai, ia wala ese. Fai po kalame, ave ina tala lei, ave lau pumoni toi whiau. O le tūrtino le atina e ina le tūrtino. O le ngaruenga le atua. E le titi maftianga. E le titi tinga. Na ui mai ei au whai ngaruenga le atua. Na ui mai ei tō ngaruenga le atua. Ai o maftianga na, o ti ngana, sauanga na. Mai Paulo na o tātou wa ai e le a ao le atua. Tātou wa ai le lavea inga le atua. O wa venga le atua. Ma fuanga na wau fautu ina ai. Vai nga muli o le sona tai aone. Le a inga le atua. Talia ti ngā o le upumoni. Talia. E rei whapea na tei e roa Paulo. E rei whapea tau ai roa Paulo e tangata i maa. Wanga i tei e roa whapea o le a wadu. Te le toi fialo e tala i tala le. Ai na talia e Paulo tinga. Fai pa suma lua mai o i lato uma foi. O e loto ina ia no nofo pare ami o tua ia ke riso Yesu. E sawa ina i lato. Ele alfia. Alba fuanga na vai ka mua le so na te i tai au. Fai te utato liua. Tato liua ia mio ia e sau mat fai upoe lua tau fai upoe fitu. Ai fai melbana o ngā Paulo. O i lato umho e no nofo i le ami o tua. O rona winga e le liua. E le liua. E no nofo e tu mau ai pea. Fai mai, e sawaina i lato. E sawaina i lato. Talia ti ngā rupumoni. Le fai mai apostolo Paulo le Kalesia Korinto. O pua ngā māmasania. O ia tau ai maa. E upuia, e mafatia, ai fai mai e māmasangia. Ai se ai fai mai Paulo e māmasangia. Ua va ai Paulo, i le a aola vea i o le atua. Ua va ai Paulo, i va venga le atua. O na talia ila i le apostolo o ti ngana. Na i lole Paulo, o la i ele manuia mafa. Le ai ngau le atua le tau whailoina, le tau wiwa saunia le atua. Feta lai a Yesu, e alu ai to e sau. Le tae au na, le tau ina le mahalo saunia le atua. Le to e tau whamtalaina le tae au, na rau whamanatu atu. A o na e talia ina ti ngā le upumoni. Sawa ina, e le tau wiwa saunia le atua. E le pa u fua lo wafu. E te le tika i fua. I le tae au ea fio mai Yesu. Ma fuanga fi mai pau. O le manui e sili. Sili ese. I manui alo e sapi ai. O lo e mita ai. I manui o lo e vaai ai va venga le atua. Ai e manui e sili atu. Pe hawhai. Tātou ti talia ti ngāru pumoni. Mai ngua mua. Mai fai tete. Tete ai tātou. O na u tātou iai as whaingta. Ina le a vea i tātou. Peli iua i tātou. Mā mio ia, i e whamatala mai. Whamawalunga, loto vi. Whai tetara i tātou li iua. Wā e ngalon lua. Mai wā e ngalon lua. Whamaulalo e tali ai. Whamaulalo e tali ai rupu moni. Ona e iloa le lei e rupu moni. Man wā e ka muni muni. Tali ati ngā rupu moni. Ai sea,
ua i le tau i mo i tātou le nuu o le tua. Ua i le tau i le naso e a fio mai lo tātou. Whamanuia le atua le sapati o lau saunia talo. Whaftai le atua lo mātou tamā o lau upu le nei tai au. Toi whamnatu, toi au au, toi apapoa i a te i mātou. I nei o mātou i lo o mātou iai teimi whaingta. Teimi o lau toi mamao le nā so Yesu. Ai toi fo i mai. Fio whalua mai. Vei nei mātou o lau whanau whatatani. Whamanuia i lo nuu le nei sapati. Whaftai le mana lo lava ngang pa ia le fsoswani mai lau o. Ia lava o lo mātou tua e whava. E whava ulama. Amen. O fia ina ua lātou whai mai i a tea. Tātou te o le whale o Iova. Jerusalem mai, e tutu o mātou vai i o whai toa. Wāti na e Jerusalema, e pei ole a ai ua whesota i whatas. O sa a fia na, fia le au na o Tavita. Na ia sa a fia e alu le whale o Iova. E au na matapua i a Jehova. Vi ia leo le tua i le nei tai ao. A ve ai lo leo e whai mafonga o lana au na taitai o le nei mtanga aluenga. E wha wheilo a ia. Le tātou maafutanga i le lalolangi atoa. Fia le wha talofa wha wheilo a iatu i lausunga i le taitai au ao. Po le wha ao le ngā aluenga sa moa i le lalolangi. Pasta Willy Papu. Ma le whaletua i a tiana. Le nofo alo ma le ainga, vi ia le alofa o le atua, e uiana tātou te leo mafuta, ia au lo whalongoina pēle a au anga le lei o le atua, ma le au tausi o le atua i o lua soifua au auna, ia whamanuia le atua, anga le lei le atua, tulu i o lua soifua whalenganga, ia uale lua au aunanga i le atua i le ngā luenga wa wala awinai, whatalo whatu, lua sa se lua il sunga ile a au tusi pasta ya feta mal falitua mal no falo sunga ile te oloa pasta ata tanwasa le falitua mal no falo fa malo le tau malo le au no ile tua ngā luenga wa fa atu ya te olua malo ia fa manuia le tua ia lua sunga ele mwhai foi o na whangaloina, le whaafelo inga, i tai mta ngā luenga i fia, o lo whaapea o na maua mai le nei, whaasalaunga po le nei, whaafelo inga le nei tai au, i anga le lei le atua, i au tau sunga i tai, o lo tui le whae, i au wale whaafaifoina o le ngā luenga sa moi le lalulangi, whaamanuia le atua, i au tau
au nanga e maise o whalitua ma ainga. Anga le tua, i le nei tai au. Talo whātu whawhelo i atu le ainga le au sā le vi. E au whainga luenga tutofia le tua, sunga i au whaalupenga. Ia ai maise o tau ainga ma, no whaelo. Vi ia le tua i le nei tai au, le nei maafutanga. Talo whātu le loa loa, le ngā luenga sa moi le lalolangi. Ia anga le tua, ai maise o i lātou o loo mauale, e awanoa, e whaafufonga mai ai, i le nei ala leo, ia whaamanuia tele le tua Samoa, i lau tau whaafufonga i le nei tai au, manatu lea, o le anganga o le whaafeiloa i le nā, i le nei tai au, ia whaamanuia le tua i le tātou maafutanga. Ai ole a au, whaia le tātou talo. Le tua lo mātou tamā o a whio malelangi. Ia vi ia masanga vi ia o e whaavavau e whaavavau lava. Whaafitai tele mo le nei a wanoa. Ua mawhai ai o na mātou whaaleo ina. O whaafeilo inga. Le stona o launga. Ia ua lava le whaafonga anga le. Atu nupele o Samoa. Ai maise o le ngā luenga aso fitu Samoa i le lalulangi. Mātou talo lea i la ua fia o le tua. Ia iai au whaamanuianga. I lunga o le nei mta ngā luenga mai lava i le taitai au au. Se ia o lava i se toe tangata. Whaamanuia le tua. La ua wauna o le avema o fufonga mamoli o le nei tai au. A wala mai ai lau finangalo whauina. Whaahu i a te ia i lana tula i le tua. Ina i alu malemana le whiau o le nei sapati. Sa unia whatosia i mātou uma mamana i a mātou whanau. I le langi ma le ola e whaavavau. O le tatalo lea i la ua fio le tua. Whamangalo ni o mātou seme ni o mātou le a toa. A ia vi ia o nei e whaavavau lava. Amen. Taimi whaapitoare nei mo le au ino le tātou taulanga. Mas furuat. Sunga i tia kono mo le lātou tiu te pe ona masani ai. Pe whaua le tangata mea le atua a o tou. Ua o tou whaua mea. A ua o tou whai mai. Ia ea mea ua mātou whaua. Ua o tou whaua mea isfulua ia o tou mea a toa mataulanga. Ua matua whawhanoina o tou warinu umalava. A ua o tou whaua mea.
Ina umaya me sflua iai ia au tau mea umalava i le fale tu wai mea. Ina iai me ai i lo fale. Ma iau tau taftafo mai i a tia uile nei mea. Ua fetala i mai ai o vo au. Pe au tele to ina pune o le langi mo au tau. Ma sa atu ni manuia mo au tau. Ina se ia silisili o na tele. Ia vi ia, ma ia sanga vi ia, pe oe le atua i le neitai au. Ma tau te whaafitai o na olo walofa ma lo wanga le lei. Wa le nawa yaso sa ma tau ngalue nai, le whanua i le nawa yaso le atua. Au ma tau maua mai ai o au whaamlianga sa i whamanui ai o la tua au mo ma tau nei lima. Ina nei tai ao le tua ua mātou toi tu inatu ma mātou la foina. O le vaenga la ua fio le sfurua i lea. Ai le ngata i lea o le taulanga e whailo ai lo mātou wāna lofa ma le wha maoni i a te oe. Mātou te talo lea i le nei tai ao le tua wha mole mole. Se ia lofa ma ia whapea o na tatala pupune o le langi. Ma se saa mai o manuia. I lunga o lau nuu le nei tai au. Whamanuia i lau nuu a wafo i lo lātou wala lofa ma le wha maoni. Sa o lātou lafo ai le nei tai au. O lea ua mātou tu inātua i au luma le nei tau langa lo mātou tamā. Whamole mole lea lea tua se i alofa. Ma ia wha peona e whamanuia i tonu a inga te itasi. Ai le ngata i leo le lātou wala lofa ma le lātou lima fua i a te oe. Lea le tua le mātou te talo. Ia vi ia lava o Yesu nei, e o le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Mau te iloa o le taimi whaaptoa fore nei, o le taimi tāua nei o le tātou pese whaaptoa. Mala wina lea, mala ngang whaaloalo, tānga luenga Maranatha Sistak, ia mo le pese whaaptoa i le nei tai au, whaaftai.
Tele lava le au fai pese mta ngā ruenga mo nata sistaki ia mo le viinga lua le launga le nei sapati tali nai fina ngalo mo wha moe moe sa unia mta pena i tātu le wha moe moe wala mai mei upone nei viinga ia o le malo le lei o sa unia le atua le malo ia o se malo i le tai au ma le aso e a fio mai ai lo tātu matai o le langi. Lo le wo mon fa talo fo fa fele atu ia sunga i toi ina nei tur ngā ruenga. Malu fa matai fia ngā ruenga o au. Ia toi o folo fatu fa talo fatu. Sua fa malo Yesu Kiriso fa talo fatu. Sunga te te ia o au. Sunga pa sali moana wili papu. Fa toi ia tiana male no fo alu vi ele tua fa malo tau. Fa malo ngā lulue. Ele atua lo maulunga pea le lofo le atua i lo lua soi furitino ia e sili lava i la le nganga whaatalo whaatu foi lun Ford Committee au au ia e maise lava i ona maunga titele si o lava i ona maunga hiti whaatalo whaatu foi ia mta ngaruenga te itasi mai lava i Amerika se ipa ia Samoa ia e maise o se uo se uso se tua fine ia o mori nei ava noe whaafonga mwhaalongo ai ia au le atua le nei sapati sa unia mta pena whaatasi ei tātou ia i le wha moe moe wala ta mai puno meo tu walo whair tātou te talo ia mo le au le atua le nei sapati lo mātou ta mai o le langi mātou tivi ia mo whaaftai la u fio i le nei tai au lo sapati o whaupopo le nei sapati whaitawina o le soifua mo lo mātou wola o mai elo nu malau whanau mātou te tāpua i atu ia te oe i le anganga ma le wha maoni. Tu leilo au na wana se fuefu le vai ma le wha tau wa. La unga lau fio le nei sapati ai wha longo i mātou a lau whanau. Ve au tu spa i o suli o mātou vai ma le malama i o mātou wala. Sa unia mtape na i mātou ele ngato lo fia na ngalo e au ina mātou whai. Au le tai au ma le aso e te fio mai ai. Wha munia le wha fonga lau ngā luenga o au e maise ni o mātou ai ngoro maua le avanoa. E wha fonga i lau upu i le sapati ma le sapati ia iai lo wanga li lei wha ma ngalo i mātou le li ie lo lava suafo Yesu o le mavala au atu ai nei amen te muna au meile au le atu le nei sapati sa ili mafsili le upu moni e winga i lo whaarutanga e leo le lotu e leo le whaife au ai wana au Yesu e whaolai i tātou ai tau whamtalanga tuspoi ane su whaalon whaupeono mau e masani ai wa unei o le ala o pumoni ma le ola e le alu atu lava se tasi i le atua tama pea le ui mai a tea tau ngaruenga e whasu lua e le ia se si suafa i lalo lani e mwhaiono whaala ina i tātou wana o le suafa Yesu Kiriso mafuanga nae to mo ai au le atua le nei sapati e te sa ili le upumoni le afionga le atua ia e winga i lo whaolatanga e le o le lotu e te le ola fo i le whaife au ai wana au Yesu e whaola ina i tātou na o le te whaso mo oi i le au le atua le nei sapati le tusi le perfetta o sea lon mutau pue suma le lua o te whaitawina le whaupe 5 ma le 6 ia o le awala mai e au o le atua i le nei sapati. Whaitawina e whapea o Iova lava o le atua o au. O Iova o lona suafa lea e mana tu ai o ia. O le nei, ia e toi fo i lo atua. Ia e tausi le alofa ma le whaamasinonga. Aua le au nona e whaatalitali atu i lo atua. O upu ia le perfetta o sea. Whailoa le nu o le atua ma whaamatala le nu o le atua. O Iova lava o le atua, o Iova ele ai ase si atua e tutuso ma Iova. O lona suafa fo i lea o Iova o le atua tātou te mana tu ai. Pai maile le whamtalanga le upu o le atua e tolu a
paenga tā ua nei titono le mau le whai mai, o mua ia e toi fo'i le atua. Return to your God. Lona lua whai mai ia e tausi le alofa ma le whamasinonga. Keep the love and judgment. Ma le lona tonu, whai mai whamtalanga tuspa ia le au nona e whaatalitali atu I lo atua. Wait for your God always. E whoringa mai whamtalanga tuspa ia le ngata ia e toi fo'i le atua, ma e tausi le alofa ma le whamasinonga. Ai whai mai whamtalanga le tuspa ia, aua e le au nona e whaatalitali atu I lo atua. O nau whautuina le au le atua le sapati ni nei whapea. O le fauvalenga o tangata o le atua. Po le fauvale o tangata o le atua. E whauringa mai le au le atua le sapati ni nei. O tangata o le atua, walatou foua le atua. O tangata e ilo le atua, ae walatou fauvale le atua. O le upo le fauvalenga, o le fauvale. O le upo le fauvale, ua foua le atua, e whauringa mai o le whaatusa o se atalii, ua ia loi sona tamaa. Le whai mai ele au tua le au le atua le taeole nei whai mai, o le fauvalenga o tangata o le atua. O tangata e vivi le atua, ai ua toi fauvale le atua. O tangata e ilo le atua, a walatou foua le atua. Pea whai tau tu se saia lum tau pu mua whai upe lua, whai mai whamtalanga tu spaia, le la ngie, whaalonga maia, le lalo la ngie, wai mai au talinga, a wa ua wheta lai mai ova, ua au tau sia ma o ina le whanau, a ua latou foua, le whau tu ai le au le atua le tau, ne whai mai, o le fauvalenga o tangata o le atua, pe ua loi ele nu o le atua le atua, le whai mai ele upo le atua le tuse Isaia, whai mai ua au tau sia ma o ina le whanau, a ua latou foua. Pai whai tau le whai upe tolu, nei whalau te lele upo le atua, whai mai le atua, ua ilo le povi le na whai o ia, ua ilo le asini le tau si o ia, a o Israelu. Ua latou le ilo hau, aisea, whai mai le upo le atua, ua le anga lava latou a mio. Si lau whai tau whai pasuma li lima, tusi lava leo Isaia whai mai, e ui a ina vivi mai, e ui a ina tatalo mai, e whai mai le upo le atua, o te le whaalongo I lava, aisea, ua tu tumu o tau lima le toto. Ma whaangana whai mai le upo le atua le tau nei, o le nu o le atua, ua latou fauvale le atua, ua foua le atua, le nu o Israelu. Le nu whaapele pele le atua, Israelu le tino. E whai tau whamtalanga tuspo ele winga upo Israelu o tangata e whinau mo le atua. E peitai, na o ai na toi fauvalenga tangata o Israelu le atua. Le whai mai ai, na o tau sia ma o ina whanau, a ua latou foua. O le ata o le atali, na tausi le tama, o le ata o le talavou teine, na tausi le tina, a e toi lui e le talavou lon tina, toi lui e le atali le tama. Le whai mai ai le atua, na o tau sia, ma o huina Israel, a ua latou foua. Whai mai le whamtalanga tuspa I le upo le atua le tau, nei nā langa Israelu I le atua, ai wo ese ma le atua. O le whiau foi la mo oe mau le tau le nei le aingo le atua ma Samoa foi mai, o le aso ua la langa foi Samoa o le aso, ua la langa foi Samoa I le atua, e whaavai le atua Samoa, e vivi I le atua, e tāpua I le atua, e o I le aso sa ma le aso sa, ai whai mai le upo le atua, ai le whaia le whina ngalo le atua. O le hale whina ngalo le atua, ai whai tautu se ia kopo mo mua whai upo suma le valu, o lona whina ngalo na whanau wei tātou le upo moni, ina ia whai tātou ma wha polo polo, o ana lava mena whai. Le upumoni o Yesu, le nai whaalongo e fole le sona le tau nei, o Yesu le upumoni, tu spa ia le upumoni, tu la fone se fulu le atua le upumoni, e au fi ai malon tu la fone wha, whai mai ei le upo le atua, o le so, wa la langa sa mo I le atua, e whaavai I le atua, e vivi I le atua, e tāpua I le atua, ai le whaia le me fina ngalo ai le atua. Tu sa mata e fitu lua tasi whai mai e sao atu I le malo le langi. I la to umo e whai mai a te au le ie, na o le na te whaia. Wha aia, whaia le fina ngalo lo ta mao le langi. Pei tau luka e ono whai poe whasum le ono,
Se hase me tu te whai mai e te au le ie, a e tau te le whaia. Pea vai le soi, i le atunu o Samoa, wa la tau fausi e ina whare sa te tele. Ma le matango fie, le au le lei o whare sa, e ma ele ngā i le atua, ai whai mai le upua le atua, ai le tusa ma le poto. Ai whai tau le whamitaranga tuspa i le tusa salamo, o whai mai, ua whai ifo tangata walea i lona loto. E le ai se atua. Ai sea, wa le anga le amio. Ai olo o sila mai fofonga o le atua mai le langi. Pe iai ase tasi ua poto. O le tangata lea e sa ili le atua. Po le alo poto le soifuanga le nei, o le poto i lalo nei, o le vale le ilumo o le atua, a o le poto o le atua, fai mai le atua, e se sila mai fonga o le atua mai le langi. Pe iai se tangata atua tasi, o le tangata ua poto. O le hali tangata lea, o le tangata e sa ili le atua. E tāpua i le atua, i le anganga ma le whamaoni. E tāpua i le atua, i le anganga ma le upumoni. Le whai mai ele whamitalanga tuspa ia, e le whaoreina o i se lotu. Whapewheo nei loa. E la vea lole i ngō lau lotu Samoa, e la vea lole i ngō lau whaiwhi au. E ita loa. Hei sea, e whai tautu se o koronito whai mai ia, ua li ua e satani o ia, e a vea ma a ngelu o le malamalama. Ua alu whai satani le lotu, ua lotu whai satani. Ma whangana whai tautu se o mātaio, tau pa suma lima whai pue valu mariva, ua whaalata lata mai a tau renei nu i o lātou ngutu. Ma vivi i mai a tau i o lātou lau ngutu, a o lātou loto ua tau mamao i a tau. E tapu ai fua mai lātou i a tau, i lo lātou whai mamata upua pola inga tangata. Ma whangana e whaautu wai le whiau o le atua le sāpatini nei, o le whauwalenga o tangata o le atua, o tangata e ilo le atua, a e whauwale le atua. Le whamei le atua tu se Isaia, na o tausia mua o ina le whanau, a ua lātou whaua. Le whamei le upo le atua le tai aune lupo Yesu, e tāpua i fua mai lātou i atea, i lo lātou whai mamata upua polo inga tangata. Luka e ono whai whasu mole ono whai mai, se ale me ta uai e o tau leli ie, a e tau te le whai ale mea o te whai atu ai. Pe ono whai atu e le ngata orwhi au mole, ngā ruenga au, a orwhi au whai mo tātou sa moa. Tātou te whausi e ina whare sa te tele ma le mātango o fie ma le aurelei, a whai mai le upua le atua, e te mā ele ngā i le atua, a ele tusa ma le poto. O le poto le mana o ai le atua whai mai a, e te sa ili le atua, si sila mai whonga alofa ma le atua ma le lang, pe iai se tasi ua poto, o ta ngata le nae sa ili le atua. Tōru awa e ngor whiau le atua ili nei sa pati, va enga mua mua. Le fuina mau atu le sona la nau auna le te aole nei. Ia e loa le lei le atua moni. Au le autua le sona le sa pati nei, ia e loa le upumoni. A whai mai le vaenga mua mua le whiau le atua le launga le te aole nei, sistek, ia e loa le atua moni. E tele atua le soifuanga nei, e tele tupua, e tele atua le soifuanga. A o le whiau le atua le te aole nei, sistek, whaamata o e loa le atua moni, o hai le atua moni. A whai tautu si Yohane Sufitu, whai upe lua ma le tolu. A wā ua e fōa i mai ia te ia le pule i tangata malava. Ina ia vatu ia te ia le ola e whavavau. Ia te ina tau malava. Na e fōa ina mai ia te. Whamelo whai upe tolu. O le ola e whavavau fo ile nei. Ia la tau loa oe le atua moni e tōtas. A toa ma le wa awina mai. O Yesu ke riso lea. Whamelo le vaenga mua mua o le atua. Ia e loa le atua moni. E whai tautu si remia iwa lonu whai upo e rusu ma le wha. Mau e masani ai. A o le mita mita. Ia mita mita o ia i le nei mea. Ino ia mafau fau ia. Ma i loa hau. O au lava o Iova. O Iova o le whaia le lofa. Ma le wha masinonga. Ma le ami o toni le lolangi. Whai mailo le upo le atua. O mea ia o te fia fiai. O lo o feta lai ma ia Iova. Te aure le sona te au nei. La apostolo Polo Timoteo. Ia i loa le upo moni. Albahenga mua mua le au le atua. Ia e loa le atua moni. Whapewheo na e loa. Ia e loa Yesu malantala le lei. E whai tautu se mātou e rua whasu whawha me tala ina atfole nei tala le lei. O le mālo le atu laulo uma. E whai ma moni mau ino uma.
mai ona o mai leo le ngā taanga, roa mo fwe pasuma lono, a wau te le māre tala le Keris, o le mana o le atua, e whaoleina i nā tau uma, o e whaatua ia te ia e loa le atua moni, e loa whapewhea, ia e loa Yesu malantala le lei. Ia e loa Yesu mana tu la fono. Le fuina maua atu fo le sona te hao nei, la tu la fono se fulu le atua, a wai tele tātou, e tau si sapat, a nai fu ia soni sapat, alu mana ongo le atua te hao nei, ia e loa le atua moni e totas, ia e loa Yesu mana tu la fono. Salamu salau suiva salau whaalua, o la ua mi o tono le ami o tono e whapavau, o le mea moni fo i lau tūlafono, le tūlafono se fulua le atua, wa alanga i lungo purela, ma fata fai tauranga, wa le tūlafono. Ai fai maile upo Yesu woe, e ma vai le langi ma le lalolangi, ai le ma vai se iota, po sina fasi ma taitusi o le tūlafono, se ia taunu me uma, tūlafono o mose wa tui whao le sa tauro, a tūlafono le atua, e tū mau e whapavau, fai maile upo Yesu, e ma vai le langi, e ma vai le lalolangi, ai le mavai se iota, le whai meira upo le tua, ia e loa Yesu mana tūlafono, ai alo na sapati. Si stek, ia e loa Yesu malona sapati. Sapati numero fitu o le tua. Mai ai e tena, fasolo mai Abrahamo, fasolo mai Israelu litino, fasolo mai atu e mau, si stek le Israelu whalenganga, e tau ale aso e fio mai Yesu, whai meira upo le tua, pe wha mato e loa le Yesu, malona sapati, o le halona sapat, numero fitu le atua, aso tonai. Ma fuanga fe atua au le atua le taoni nei. E alanga sa mo le li e alanga e prestalo vivi i le atua, ai le fai le fina ngalo le atua, o le hal fina ngalo le atua. Lona fina ngalo na fa nau e tato le upumoni. Ia e lo Yesu malona sapat, o le halona sapat, numero fitu le atua, aso tonai. O le ato le tāpua i ei tangata i le atua. E le se numero fitu a se lo tuas fit. A le numero fitu a le atua. Mai lana fofoanga. E whai mai ai, ia e lo le Yesu malona sa pati numero fitu a le atua. E o mai ele nu o le atua e tāpua. Le foi ti tāpua i atua i le so. I le aso tonai. O le sa pati numero fitu a le atua. Ia e lo Yesu. Ma le mau o le varoanga. Lua pe te mo mo fe pasuma le uva lua sfulu ma lua sutas. Ma we ate tato fo le upo le valo anga sili lona mausali. Pe mai le leo na tato nau yai. Alanga ina e fat fai taulanga. E fe au le atua le nevi masina i misiona. E fe mai le upo le atua o le upo le valo anga e sili lona mausali. Pe mai ele leo na e nau yai. E aveo se la mepa le mumu. I mumu me pongisa. Pe mai se ia tafa mai ata. O na alua e le fitu wao yo tau loto. Ie loa le lei. Yesu, o le mau ya Yesu, o le anganga le valoanga. Po le upo le valoanga. Whamtale ina le tanielo e lua, tanielo fitu. Whaalinga su tolu, whaalinga su fitu. Aisea, wa tato iei teimi whahi o le paneta. A ingo le tua. Pe whaamato e loa le lei Yesu mo le upo le valoanga. Ai harfi aurange totolu. Whaamato e loa. Tuso whaaringa su whawhau pe fitu se o leiva. Fe aura ngelu mua i o tau matatau i le tua. Ma a watu ia te ia le viinga. Aisea, o maile i tu waso lana whamisinonga. Whaasino o i le fe aura ngelu mua i e loa ifo i le na whaile langi. Le whanua ma le sami. A toa mapuna o vai. Ea oi maha usa mo i le so. O whiana e te ifo i ai. Lua aso tāpua i le so. Aso mua le vai aso. Ma le numero fitu le vai aso. Numero fitu le tua, fa melo po le tua, yo to mat ta u le tua. Ma batu ya te yervinga aisia. Wo o mai le tu waso na fa masinonga. Fe aula ngelu mo Samoa, fa sino e. Ye lo mata u le tua. Ye lo ifo le tua. Le tua na foi le langi. Ma puno vai, fe aula ngelu lo na lua. Wa pa upa pelonia le aiteli. Wo ye fa hinu le waina le tua sa le tua. Ai harfe au le angelu lona tonu. Ai se ta se ifo le marfe. Ai mo lona whatangat. E inu lavo ia le waina le toa saa le toa. Whai longa le marfe ai. Whamere le whamtalanga tispa ia. Ia e loa le lei. Le fe au a angelu toa tonu. Ia e loa foi. E ia le tae haore toitutu. Ma le aso e fio whalua ma Yesu.
Le te whaatali ai, whai tau tustani elu, tapu suma lua, whai lua. Whai mai e tutu mai isi o tutu mai le hola. Ao isi e tutu mai le whaasala. Mo te salo ni e whasu ono su fitu, whai mai, a waia fio ifo mai le langi le lava. Ma le alanga, ma le leo le angir sili, ma le pua le atua, ia e iloa, e iei le tae hao le toi tutu. Le tae hao e matala le langi. Le tae hao e fio mai whaarua mai e Yesu eisa, e si itia le na whanau, o e whai alo na whina ngalo. E whai mai le upo Yesu, e le sao le malo le langi la tau mai whai mai e te au le li ia le li. Na o le na te whai le whina ngalo lo tamau le langi. Mahenga lona lua le whiau le tua le tau ne. Sistek. Aua e te whaangaloina le atua moni. Mahenga mua, sistek, ia e loa le atua moni. Le atua moni. Lona lua, sistek, aua e te whaangaloina le atua moni. Ia oe ne ingalo ia te oiova. O Iova le na au mai oe, whai tautista te no me ona su losu toru. Ia oe ne ingalo ia te oiova. Iova le na au mai oe ma le nu ai kupito. O le mea sa nofo polonga ai. Whaasino le nu o le atua, le nu wha pele pele, le nu o Israelu, tausi e le atua, la vea i le atua, whaasao ina me le sami ulaula, tuli loina e kupito, whai maile upua le atua, Israelu, ia oe ne ingalo ia te o Iova lea, na au maia oe mai e kupito, whai maile le upua le atua, ia e matau ia Iova lo atua, mai e au na ia te ia, o lona su wafafoi, e te tauto ai. Tati e Israelu tino ea oi maa o Israelu whare nganga, sistek. Ia oe ne ingalo ia te o Iova. O Iova le na tausi ma leo leo. I lou ainga. Whamelo na lua, whamelo upore tua. Ne ingalo ia te o Iova i lou le whaia mo lou tausi ana polo inga. Te te nombe varsu tas. Ia oe ne ingalo ia te o Iova lo atua. I lou le tausi ana polo inga. Maana whaamasinonga. Maana tu la fono. O te whai atu wai ia te oe i le asonei. Ia no foi atu tati e ia le Israelu le tino ua mawai. A oe mau le Israelu whare nganga. Wha mata sistek o ngalo ia te ose polo inga e tasia le tua o nei tausia. Wa ngalo ia te ose tu la fono le tua. Ai alfa masinonga le tua. Wha mele upo le tua. Ia oe ne ngalo ia te oiova. Lou le tausia na polo inga. Polo inga se fulu le tua. E au fi ai malon polo inga e wha. O lona sapat. Ia e manatua le sapati te whapoina. O aso i ono i tingaruea i mawhai e o ngaruenga mo lava a o le aso fitu. Numera fitu a le atua. O le sa pati le ia i ovalo atua. Maile vahenga so ai le whiau le atua tau. Ne ingalo ia te oe. O le lalolangi ma meo tumuai. E a i ova ia. Titu no me valu su fitu su valu. Upua le atua na whai anu o le atua Israelu. Ne e whape i fo lau loto. O lo umalosi ma le malosi o lau lima. Ua o maua mai eile nei o loa. Aia e manatu ia i ovalo atua. Awa o ia na te watua ia te oele malos. E maua mai ei o loa. Ina ia whātu mauina ai e ia na whengainga. Na ia tau toa i autama. E pei o na whai le aso nei. Ai a whamunianga le atua ni neiva yaso. Vi ia le atua whafteire lofo le atua. E le tu la fo ina. E re ngator ngaruenga o e hato no lo ainga. Le foi me le upo le tua. Ne ingalo ia te oe sistek. O le lalolangi ma meo tumuai. E a iova ia. O le malosi le o ma le tamo ainga. E mai le tua. Mai tusi o akai. O lo ia te haure auro ma le ario. Po fe lava se me tau e ngaruenga le tua. Luingo le ngaruenga le tua. E le whaafsiringia. E iai whaamunianga le tua. Iso se me alo iai au ma le ngaruenga le tua. Mai vai ngamul mul au le tua tau nei. Sistek. Au e te tu moli ma le tua moni. Au e te solo moli. Au e te alu ese. Vai ngamua mua sistek. Ia e lo le tua. Vai ngalona lua. Au e te whaangalo le tua. Ma le vai ngalona tolu fe au le tua tau nei sistek. Au e te tu moli. Ei sea. E a fuone e tu moli. Vai mai whamatalanga tu spaia. Vai tau tu e peru. Awa e to i titi lava, o na o mai leo le mali umai, e le whātuai mai lava. Ai ola le ami o tonu le whātua tua, a tu muli, e le fia lava lo loto i a te ia. A i tātou e le ni tu muli le mala ia.
ai wha tua e o la aile nganga. Ai sea, me te tō muri ai. Whai mai lau pole atua, au e te tō muri, la ngā tō i titi lava. Nona lua, e le fia lava lo uloto i a te oe. Si stek, ma le lona tolu, e le o tātou si stek, ni tangata tō muri. Tangata e whaumaina le taua, whaumaina le whiaua le atua, o le whanau o le whino e to toe, pe mai leo pua le atua, e leo tātou ni tangata tū muri le mālaia, aia, ai whaatua tua, e o laile nganga, ai se ame te tū muri ai. Mai le whamatalanga leo pua le atua le whiau, mai angalon tolo le launga le nei sāpati. Si stek, au ai te tū muri ma le atua moni e tō tasi, eisea, to i titi lava, ai whaitaut whai pa tō suma le valu. Mai wao ngā ia te olo na sai, e te maua le mena wholofola ina. Pea umona e whaia le whina ngalo le atua. E maa fuafoi nei tū muri. Pea meri whamtalanga tuspaia. E le lei pea na e lei lole upu monia le atua. Lua pea tau le lua tasi lua whai mai. A wai le lei pea na lātou lei lole alo le ami o tonu. A le anga ina ua lātou i loa. Ma toi li liu ese i le polo inga pa ia. Sātu ina mai ia te ina tau. A ua tau nuu ia te ina tau le upo le whata o tomoni. Ua toi foi le ulilo na pua inga. I le malea, o le puaa, ua toi whaatai le ina, ua toi foi, e ta fili le pala. Tai mea e te ita i le whaiwhi au, pe te ita le toi ina, pe te ita le te ingo na ngā luenga, e ke vaitua ma e alu tua. Whai mai whamtalanga tuspaia, ua e soli whaasolo atoa le sāpati o le atua. Tau sami whaasolo atoa mea ai e le te tau ai whaasae le atua. Aisea, ina ua e ita le whaiwhi au, e ita le toi ina, e ita le whare tua le whaiwhi au, ai whai mai leo pua le atua, e le lei peana e le ilo le upumoni le atua. Le upumoni le nai whaalonga ai le sona, ia e ilo le lei, le upumoni le atua. Yesu le upumoni, tu spaia le upumoni, tu la fono le atua le upumoni, e te ita loi me whatauwa. Whai mai leo pua le atua, e le lei peana lātou le ilo le halo le Hamilton, ai le anga una ua lātou iloa. Whai mai e toi fo i ale uli i ona lava pua inga. Ma le pua e toi fo i lava i elo pala, i ona pala. A tau manu i e tau atu ia o manu vai wha inosia, e re ngato le uri, ia arpua. E whai maile vahenga muri wha ore tuar tau nei, e maa fuana e tu muri. Langa wele wha alongo le leo i ova, ma e sa vali pe luma. E whai tau tisire mea fitu rua toru rua wha, whai mai, a ole mea lava le nei na upolo ai atu ai a te nā tau a wha pe atu. I o tau whaalongo mai lo leo, le leo le atua. O na whai mai lea, o au, mo o tau atua. E whai fo i o tau maunu. Ma i o tau sava vali le ala. Umana o polo ai atu wai a te o tau. Ina ia manui ai o tau. Mai whai podo suma le wha. A ua lātou le whaalongo mai. Ma ua le wai mai o lātou talinga. Ua lātou sava vali ma fau whaunga ma le whina wale. O lātou lo tuleanga. Ua lātou tu umuritua. A ua le sava vali luma. E maafuone alu ese ma le atua moni e tōtas. Leanga ua e tu umuli tua ma e savali tua. Ai whai mai whamatalanga tuspa ia. Leanga olo o e savali i mawhauwhaunga ma le whinau vale. E re ngato mawhauwhaunga le whinau vale ma le loto leanga. Ai whai tautuse e peru whai mai lea usoi. Ne ia te o tau wale loto leanga ma le le talitonu. O mea ia e te alu ese ai ma le atua saifua. E maafuone alu ese ma le atua moni. E maafuone e tu muli ma le atua. Leanga we sa vali ma fau faunga le fina o le vale. Lua, e ia te oe le loto leanga. Ona e tu muli le tua, ma ele sa vali luma aisa. Leanga we ele whaalongo le leo le tua. We ele whaalongo le siu fo fonga le tua. Pai mai leo po le tua. Ona whai leo hau mo tua tua. Whai leo tau mau no. Vaenga muri mau whai unai au le tua le nei sapat. E maafuona e tu muri ma le tua moni. Leanga e te reo talitonu. Ma e whaatua tua i le tua. Mau i masale ai, peresu taswe poeono. A le ai foi se whaatua tua. E le ma whai o na fia mai o ia. A wa e tatau i le alu atu i le tua, o na talitonu. O lo soifu o ia. O ia foi le tua lea. Na te tauia mai. O e matuasa ili a te ia. E maafuana e tu muri ma le tua moni e tuatas. E maafuana e solo muri. Langa e te reo talitonu. E te lo talitonu le upumoni, e te lo talitonu le atua soifua, ma ele whātua tua,
e whai mai, e ta tau le tangata e halu i le tua, ona taritonu, Ioane suona whai poiva, o le wha atua tua i le tua, o le angasala. Whai mai le au o le tua le sa patini nei, ma henga mua sistek, ia e lo le le tua moni. Lona lua, sistek, aua e te whaangaloina le tua moni. Ma vaenga lona tolu, aua e te tu umuri ese ma le tua moni. Ma le lau tua au o le tua le taoni nei o le fauvalenga o ta ngata o le tua. O ta ngata e ilo le tua. O ta ngata vivi i le tua. O ta ngata e alolofa i le tua. E whai marifa mtalanga tuspaia. Ua lātou fōua le tua. Pe ua lātou toi fōu vale le tua. Au hai e tangata. O ta ngata o le tua. O ta ngata lolotu. Whai marifa mtalanga tuspaia. Ua lātou toi fōu vale le tua. Whaamunia le tua i lau whaafonga ma lau whaalongo. Whaamunia le tua i lanau au na te au au maringa luenga au. Ia iailo na angalilei o le apuno mai o tau au. Lau whaia le tātou te talu. Lo mātou ta mai o le langi mātou te vi ia mo whaaftai lau fio ni nei sa pati. Whaaftai lau olofa. Ma lau angalilei. Whaaftai whi au e au mai nei sa pati. Mai lava le sona se o mai foi le whi au lunga le whata. Vi au tuspo ia. E lima te ina aile se i fua mo lo mātou wola. Tā pena ilo unu ma lau whanau. E le ngato ngā luenga le uma mātou te au auna ia te oi. A o sini ma le wha moe moenga i le ola e wha vavau. Wha muniero lātou wha fonga mo lo mātou wha alongo. Wha muniero seo mātou te ia au pāsa wili. E mai seo lau ngā luenga o au. Mai lawa i ona maunga tele seo i ona maunga iti. Wha mangalo ni o mātou sele li e. I lou lava suafa Yesu o le mavala au tuai nei. Amen.